Сыда сэ къэхъугъэр? Сыда зыфапӏорэр, Мэмэт? Врачым дэжь. Мары, тыгъуас. Мэфищым Мэрэмнапцӏэ слъэгъугъэу зештыхьажь. Къэбарэу щыӏэр ошӏа? Къэбар тиӏофыжьэп. Ори ӏофмэ сэ сиӏоф ахэлъэп ара? Хъурэр гъэшӏэгъон хьалэмэстан. Тэщ нахь гъэшӏэгъон хьалэмэстан мэхъужьа? Мэмэтым мэзищ нахьыбэ ыгъэшӏэжьыщтэп аӏо. Гъучӏ-хьамсагъай сэмэркъэукӏэ мыхъун. Сыда сэмэркъэу озыӏуагъэр? Абы шъыпкъа? Шъыпкъа адэ? Ай, мыщ ыӏорэр. Сыд етӏани лажьэ? Хэт ышӏэра, джы узэу къежьагъэмэ ацӏэхэр кӏахьэ къыфэӏощт. Гиперпролактинемия. Сыда джы тшӏэщтыр? Тхьэм дэжь делегацием уакӏощтмэ, дунаим къэкӏухьажьыщт. Ади моди щымыщэу. Ар орэми шхэн лъэгъун. Адэ тутынашъут, аркъашъут, хэтакӏот зэраӏуащ фэдэ лӏэну зигъэнкӏэнышъ. Адэ тыкӏощт, тыкъэтэджы. Зэкӏэмэ нахь ухэфагъэр ошӏа? Дышъэкӏ къурэр. Зэхъоными зэцӏэцӏэни щымыӏэхэу къэнэжьы. Ащ кӏэлихыгъэ изакъоми кӏуачӏэ къахьыжьыгъ дахэ зэхихыгъэп. Буфетыр ӏухыгъэмэ сыкӏонышъ тхьамыкӏэжъыр обмывать. Сыда хъумэ пшӏэжьыщтыр пшӏэрэп. Хэт уздэкӏощтыр? Адэ сызэрэпхъужьын пае зыщымыщэжь горэ къыпфэшӏырэп. Ау шъыу! Даже кӏэлэзикъэмыщэхэри саужы итых. Сядьте, пожалуйста. Лъэгъу письмэхэр къысфатхых. Мо, едж мыщ. Мы зипощыпкъымэ мэкӏудэба? Тхьамыкӏэм письмэ узэрезгъэджэщтыр ышӏэщтыгъ пшӏошӏа? Чэтыр зэраукӏыщтыр ежь-ежьырэу къыхеубыты. Ар пӏокӏэ зыгорэ епӏокъо. Зыщыӏу къызэмыдагъом ащ фэдэ горэм ыуж узэригъэкӏэпхагъэр. Мары мыщи укъыздэмыкӏомэ сшӏагъэ сыщыӏа еӏошъ, саужы ит. Сэ тшӏэщтыр сымышӏэу сышъхьарэплъышъ сыщыт. Хэта? Джа пшӏэрэр ары. Зи ӏоф хэлъэп. Ищэнэ къэбар. Адэ, Хьакъар, зыогъэгусэмэ тшӏэрэп. Хьакъар Гущыӏэ кӏыхьэ хъунэу щыт ар. Сэ лъэгъун горэ сиӏэу уадэжь сыкъэкӏуагъ. Къэлэ ярмаркэм шубэ дахэхэр къыщагъэх. Сэ ахъщэ чӏыфэ тӏэкӏу сищыкӏагъ. Хэты къыӏысхымэ нахьышӏуа? Тхьапш узфаер? Минишъэ гор! Сэ къыостыщт. Олахьэ лӏагъэмэ зи къэсымыӏони. Адэ Темыр, сэ сыщыӏэу зыгорэм къыӏыпхына? Хьакъар! Сыдигъо къостыжьмэ хъущта? Къысэптыжьынэу къыостынэп. Тхьэм ыӏомэ, сикӏэсэ. Базэр къэдаӏо. Хьау, тхьаматэр чӏэсыт. Сыэкспедитор нахь сэ сыӏофтабгэкӏэ уенэгуя. Мицун! Мицун! Мама, врачым дэжь ущыӏагъа? Сыда хъугъэ узыӏуагъэр? Зи уилажьэп къысиӏуагъ, Мицун. Арба? Мицун! Кӏо ащ ӏофыр. Тхьаматэр сыщынэрэп, зи ыӏуагъэба? Тхьаматэм ӏаджи еӏо, упымылъ. Мама, хъакъум джи къэӏыс. Мицун! Къэӏыс джи. Адэ ушъхьатэжъые сыда зыщыщыр? Ба ущысынкӏэ нахь шъабэба сыушъан. Сыщысын сӏозэ сыпшъыгъ, Мицун. Арба, ащ уфаем псы ӏэшӏу къыостын. Псы ӏэшӏуи сыфаеп. Ащ уфаем конфет къыостын. Мицун! Сыкӏэлэцӏыкӏукӏэ уенэгуя? Конфети сыфаеп. Адэ сыда узфаер фэтшӏэн, мама? Мицун! Урагъэзыгъ пӏонэу. Ар пӏокӏэ зыгорэм пфэбгъэшӏэгъон о. Мэфищ нахь зымышӏэжьи дунаим тет, ар бгъэшӏэнэу щыт. Сыда Мэмэт фэпшӏэнэу узфаер? Арымэ, зэрэлӏэщтымкӏэ справкэ къенэ. Хэта чӏыпӏа? Мэмэты чӏыпӏэ иӏагъа? Шъхьэщынэм фэдэу уцоу ныӏа? Некӏо. Сыда дышъэкӏыхъуа? Дунаир бгъэкӏэ иокӏы пшӏошӏызэ, къыохъулӏагъэр гъэшӏэгъон. О нэгум укъизэгъахэкӏэ лъытэ. Хьамзат симэхьаджэжь, Тхьэм омэ лъыпсэ тыдэ щыбгъачъэрэ? Къыситыгъэх, Хьамзат, къыситыгъэх. Сыдэкӏэ мыхъурэ? Улӏмэ ара сытегъэгъот. Непэ врачым дэжь ущыӏагъа? Сыщыӏагъэ сэ. Адэ сыда къыуиӏуагъэр? Зи уилажьэ къысиӏуагъ. Пцӏы еусы. Пцӏы еусы хьэм къилъфыгъэр. Мэмэт, пшӏошъ умыгъэхъу. О уишъыпкъэ сешӏэжьын. О зи уилажьэ къыуеӏо. Ащ умэзищ нахьыбэ бгъэшӏэжьыщтэп. Тэ къызгъэшӏэжьыщтэп. Улӏэщтыр бгъэшӏэжьыщтэп. Сэ, сэ сыгу къырифырэр ошӏэмэ. Ар о къыуимыӏоу чылэмэ зэрариӏорэр ары. Хэта ощ нахь зышӏагъэу щыӏэр? Хьамзат, адэ джы сылӏэщта сэ? Улӏэщт, конечно. Узгъэхъущтыр ашӏэрэп нахь узгъэлӏэщтыр ахэмэ боу дэгъоу ашӏэ. Сыд, сыд адэ джы ащ фэдизэу силажьэр? Гиперпроктонимия. Узгъэлӏэщтыр ары нахь. Ахьам сылӏэнэу сыфаеп. Уфая фамилия гъотырэр. Сшӏагъэ щыӏэп, слъэгъугъэ щыӏэп. Джащэу хэмылъэу дунаим зэкӏожьыщта? Ары псынэ гугъум щыгъэсэӏо нет лӏышӏагъэу сӏэщтыр. Джыри мэзищ унае уапэ ит. Мэзищ. Мэзищкӏэ дунаим сымыкӏожьмэ мыхъунэу сыда силажьэр? Егъашӏэм цӏыфэу хэзгъэкӏыгъэп Хьамзат. Шӏу сымышӏагъэмэ, бзаджэ сшӏагъэп. Джы къэщэуи-щэжьыгъуи сыримыгъафэу сыда сэ ыгъэхъугъэпэ шъыпкъэр, Хьамзат? Адэ, дышъэкӏыпӏэ зэрэзэхэпэу хьадэгъури пщыгъупшэжьыгъи. Хьа! Зыгор къыхэуагъа? Мэмэт, сыцӏыфэп, узгъэлӏэщтыр ар мыр. Янэ сыгъэлыхъужьын макъэ къеӏо. Сыгъэхьазыр еӏо Мэмэт. Хьамзат! Ори мыщ игугъу къэмышӏ мэхъулба? Ӏо фаемэ къэсӏожьырэп. Ау сэ згъэшӏагъорэмэ азгъэшӏагъорэ ущыт. Мы хьадрыхэ ехыжьыгъэмэ ащыщ зы нэбгырэ къызэримыгъэзэжьыгъэр ары. Сыда пӏорэ, Мэмэт? Мы джэнэт, джыхьнэмхэр щыӏ зэраӏорэр шъыпкъэна? Сшӏэрэп. Сышӏэнкӏи сыфаеп. Хьамзат. Уфае фэмыемэ ар о мэзищкӏэ пшӏэщт. А сэ сызгъэгумэкӏырэр нэмыкӏ. Тхьамыкӏагъомэ анахь тхьамыкӏагъо ошӏа, Хьамзат? Угу мыкъабзэу цӏыфмэ уахэкӏыжьыныр ары. Ащ фэдэ ӏофи уиӏа? Сиӏ адэ. Джы нэс. Зызгъэӏо ужым, мышъом, мышъом фэдэу сыгу къытеолъхьагъ, Хьамшакъ. Хэт къысиӏуагъэкӏэ сэ сшӏошъы хъуни? Сыдкӏэ силажьэ осӏо, Хьамшакъ? Хьакъарэшӏа? Адэ сыда пшӏэщтыр? Арба ӏофыр, зэресӏощтыри сшӏэрэп, зэрэзэхезгъэшӏыкӏыщтыри сшӏэрэп. Ыдэжь укъэхьанышъ ӏофыр зытетыр епӏощт. Ары шъхьаем, фыкӏае сыкъифмэ? Улӏэщтышъ, улӏэщт, сыда узфэщтэжьыщтыр о? Ари ары, ау етӏани ошӏа, Хьамшакъ? Узэрэчӏэхьагъэм тетэу узэрэщымыщтэрэр гурыгъаӏу. Таущтэу? Жэхахьи, нэшъукӏэ еп, бэлахь горэ еӏу. Ау о пчӏыпӏэ сэ ситыгъагъо. Хъу шӏоигъор орырэ. Ышъхьэкӏэ хьэл лӏагъэ ӏуш. Сыдэу пӏай? Хьэл лӏагъэ ӏуш. Зыгорэкӏэ щтэм къыхэкӏи, пшъхьащихы хъугъэмэ ошӏэ. Афэдэ ӏоф щыӏэп. Адэ мы къэпӏуагъэр сыда зыщыщыр? Сыда къэсӏуагъэр? Хьэл лӏагъэ ощх сӏуагъэмэ, умыщтэу укъэнэжьыгъ. Шъоурэ тхъурэ ощх. Пшхыгъа? Адэ ар о къызэрэпӏуагъэм пае пшхынэу ара къызэрэпшӏошӏырэр? Сшӏэрэп. Сэ къэсэмыупчӏы пшӏоигъомэ, сэнэгуикӏ! Хэутыгъэми! Мы сищтым хэутыщта? Инасып ара узэрэщытыр нахь, сэ укӏэтыгъасэщ. Аущтэу щымытыгъэмэ, сэри моущтэу уапашъхьэ симытынкӏи мэхъу. Сыда узфаер? Сыгу къабзэу цӏыфмэ сахэкӏыжьы сшӏоигъу. Ащ пае мыхъун ышӏагъэхэр зэтэрызыжьынхэ фае. О зыгорэм мыхъун епшӏэжьын плъэкӏына? Хьа, мыхъун пшӏэнри, мыхъун зышӏагъэ ушъэфынри тӏури зэфэдэ. Еплъ ащ купэгъур зыдигъэзагъэм. Кӏэкӏэу мыкӏомэ, хьаба? Хьадырыхэ сыгу зыдзыжьыгъэр бгъэщтэжьын плъэкӏыщтэп. Ара узхэхьагъэр? Къэтэдж сӏуа? Сыкъэмытэджмэ? Шъхьаныгъупчъэмкӏэ уисын! Сымытмэ? Рэхьатэу къэсыгъэ пае укӏыти щынагъо унэ кӏэмылъыжьэу ара зэрэщытыр? Сэри сэгъэшӏагъо. Сыда къыбдасшӏэхэрэр къэсӏощта? О зыгорэ къызыщыдапшӏэрэ дунаим зы мафи сытетыжьынэп. Аущтэу умыӏо, Хьакъар. Сыда къыздапшӏэрэр? Уралым нэмысыгъэ вагонхэр ары. Нэмысыгъэмэ тэ тилажьа? Зэратӏупщыгъэмкӏэ тхылъхэр тиӏэх. Зэраӏукӏэщтымкӏэ тхылъхэр къагъахьымэ тэӏошъ, тежэ. Зыӏумыкӏагъэм тхылъ къыгъэхьыжьына? Вагонхэр легъэ товарым нэмыкӏ къалэ кӏуагъэх. Ар о сыдым фапшӏэрэр? Сымышӏагъэми нахьышӏугъ. Оры сыкӏи зилажьэр? Сыд пшӏэщтми, сыд пӏощтми, тызэрыщытым пае зи къэбгъанэщтыгъэп. Адэ, улӏэщтышъ, улӏэщт. Мы зыхэпӏуахьэри зыхэплъахэхэри сыдкӏэ ищыкӏэгъэжь? Айдэмыркъани Хьатхмэ акъо кӏаси, ягъэгъэгъэ шӏагъэкӏэ дахэкӏэ ацӏэ раӏожьы. Сэ сцӏэ дахэкӏэ раӏощтыгъ. Арышъ, ушӏэщтмэ сыда къэмыхъу. Ащ фэдэ хьылъэ сыптелъэуи сылъэн слъэкӏыщтэп, хьагъэ. Тхьапша узыфаер? Сыда тхьапшыр? Сомэ тхьапш сэӏо узыфаер? Хьакъар, мы ахъчэм сыда есэбгъэшӏэжьыщтыр? Адэ сыда пфэпшӏэнэу узыфаер? Джы къыбдэсыушъэфхэрэр зэрэшъыпкъэр къэуушыхьатыжьынэу ары. Къэсыушыхьатыжьынэу ара? Ары. Зыгорэкӏэ щтэм къыхэкӏи, пшъхьэ щихынэу ригъэжьагъэу ошӏа? Хьау! Джы фэдэу сиакъылрэ сыгурэ зэдаштэу егъашӏэм къыхэкӏыгъэп, Хьакъар. Мы къапӏорэм къикӏырэр пшӏэрэба? Сэр-сэрэу шъхьэ ощ ислъхьажьынэу ары. Суди хьапси зэрэщыӏэр пшӏэрэба? Сэшӏэ сэрмэ зыкӏасӏорэр. Илъэсыбгъупшӏэ хьапсым узыдэскӏэ, мыхъунэу пшӏагъэхэр упщыныжьын, акъыл къэбгъотыжьын, угу къабзэу цӏыфмэ уакъыхэхьажьын. Ащ нахь насып мэхъужьа? Гъэшӏэгъон дэдэ! Ымышъхьэ чысым зыщытыуахьыщтыгъэ хьапсыр арэу гъотыпӏэшхо зэрэхъугъэр. Хьадэгъу къызысэм къыбгурыӏощта? Ай, етӏонэрэ гъашӏэ къысэкӏужьыгъагъэмэ пӏоу мыхъунэу пшӏагъэмэ уагъэӏощт, ау зи хэпшӏыхьажьын плъэкӏыщтэп. Арышъ, пщынэныр джыдэдэм ебгъажьэмэ нахь тэрэз. Сыда сэбгъэшӏэщтыр? Сэр-сэрэу сыкӏонышъ, сысыубыт, сызгъэтӏыс пшӏошӏа? Ори уагъэтынышъ, агъэтӏысыщт. Тыдэ кӏори укъысфидзын. Амал сиӏэжьэп, хьакъар. Сымышӏапхъэу сшӏагъэхэр зытесхыжьынхэ фае. Сэры сшӏагъэр. Орэп. Адыгагъи цӏыфыгъи щыӏэжьба? Сыда симыхъо-мышӏэ зыкӏыстепхыныр? Адэ о пшӏагъэр къызэрэбдэсыушъэфыгъэм пае сэри сиӏахь хэлъэу мэхъу мы ӏофым. Армэ, бгъэшӏагъо щыӏэп, птхъыгъэ щыӏэп. Узфаем фэдиз ахъщэ къыостынышъ, хы ӏушъом кӏуи, къэнэжьыгъэ тӏэкӏум зыщыгъэтхъэжьба. Сэ згъэшӏагъорэр ошӏа? Мыщ фэдизэу мы хьапсым удэфэнэу узэрэфэмыягъэр ары. Арэу о уфалӏэмэ, ори тэ къысфэдэшъухьыжьы. Тхьэзэуагъэ сэры нахь, сэ къэсыжьыщын слъэкӏына о ипшъыгъэри, пштыгъэри. Зэпэсджыжьым зыгорэ къытишӏэщт. Непэ щегъэжьагъэу кӏалэм зыгорэм къыригъэкӏри нахь сыфаеп. Щтэм къыхэкӏэ кӏэлэ тхьамыкӏэм ышъхьэ щихэу хъугъэ. Ащ фэдэ мэхъуа, Хьапшъэ? Тхьакӏумкӏыхьэм тыгъужъыри фежьагъэкӏи си. Эфор, если что, я в буфете. Сам сес в буфет! Сикӏэсы. Арэп зыми ӏоф ышӏэнэу фэяхэрэп. Минсур! Минсур! Къэсыжьапщысэу. Тхьауегъэпсэу, Минсур! Минсур! Тхьаматэр чӏэса? Чӏэс! Уздэщыӏэри пшӏэни ышӏэрэпышъ, зэкӏокӏыным пыкӏагъ. Зыфэгушӏон ӏоф щэхъу зи сшӏэрэп, Минсур. Арышъ, апэрэ къыпфэупчӏыхьагъ сэ, уздэщыӏэр ышӏэу. Ара зыпари есӏуагъ, дэгъу пшӏагъэ мыр. Ащкӏэ сицыхьэ птелъыгъ, Минсур. Адэ джары. Кэмэрагъэмэ жэ фэмыхъуни. Минсур! Июлымрэ августымрэ зэхагъэбгъэжьырэ ордерхэр къысфэбгъэхьазырых. умыхьазырын плъэкӏына? Ай, узэрэмыщтэрэр! Сыда? Е зышӏэрэ орэштэ, Минсур. Шӏу зышӏэ сыд пае ыштэн фай? Хьакъар! Къакӏо, къакӏо! Къакӏо! Ары. Минсур, кӏуи чэкӏу. Хьакъар! Моу чэфынчъэ зыгорэ къэхъугъа? Хьау джы. Модэ кӏо, сэгъойщай сарэп. Сэ сыкъэкӏожьыгъэу удэкӏи, дэнэу къэтынахь. ӏофэу зесфагъэр бэба, Хьакъар. Уинасыпкӏэ сэ мы ӏофым зыгощтэу сыхэщагъэ хъугъэ нахь. А кортыр зэхафэу егъашӏэм уагъэпщынэнэп. Тхьауегъэпсэу, арэу узэрэсфэгумэкӏыгъэмкӏэ. ӏофы зытетыр ошӏа, Хьакъар. Бозэп. Хэтэрыкӏмэ къяжэщтыгъэмэ пшэхъожьыр афащагъ. Пшахъом къежэщтыгъэмэ хэтэрыкӏхэр афащагъэх. Гъэшӏэгъонба ар? Железнодорожникхэри хэукъоу къыхэкӏы нахь. Ащтэу щытэу ары зэкӏэми къазэрэшӏошӏыщтыгъэр. Ау икӏэрыкӏэу ӏофым зыхэплъэжьхэм, диспетчер зэкӏэ зилажьэм миллион пчъагъэ банкым рилъхьагъэу къычӏэкӏыгъ. Сыдэу щытми, ыцыпэ къэубытыгъ нахь. Ыцыпэ къодыя? Эх, зэгъэфагъэу зэкӏэ бакъым дэлъ. Хьакъар, о къысиптхыкӏыжьыгъэ доверенностри мары, ар хэлъ. Удэкӏи укъэтыфэкӏэ сэри бэмэ сягупшысагъ. Мыр зихьадэу къэсыгъэм мышъыпкъэ ыӏожьыщтэп. Арышъ, пӏорэри пшӏэрэри шӏотэрэзэу мы ӏофым сеплъыжьыгъ. Хьакъар! А си Хьакъар! Узысэгъэпэуж! Олахьэ нэшӏукӏэ сызэбгъэплъыжьыгъэм. Гъунэм унэсыгъагъ сшӏошӏыщтыгъ, арау зэрэхъурэмкӏэ гукӏодыгъо щыӏэп. Ары, мы дунаим щыпшӏагъэр дунаим щыпщыныжьын фае нахь, нэмыкӏ зыми къыпщыунэхъущтэп. Олъэгъуа, Хьакъар? Хьапсым удэмыфэрапшӏэу ар къыбгурыӏоу ебгъэжьагъ. Илъэсыбгъупшӏ горэм къызынэскӏэ къыохъулӏэщтым ошӏа? Шейх шъыпкъэ ухъугъэу укъычӏэкӏыжьыщт. Ащ нахь насып мэхъущта? Джы ӏофыр зытетыр ары. Ымыр зэрямытыгъэм лъыпытэу сызэрагъэтӏысыщтыр ори ошӏэн фае. Зи рагъэӏощтэп. Фыршӏэу уагъэтӏысыщт. Ащ сэ сыфэмыхьазырынкӏэ арэп. Ау бын унагъо сиӏэба, зыгоя фэшӏэжьыгъэн фае, фэзгъэхьазырыгъ. Арышъ, сыолъэӏу, Ымыр джыри ястын. Адэ дэгъуба, ястыныгоп. Сэри ошӏа, Хьакъар, мы ӏофым ащ фэдизэу сыдэгуаӏэрэп. Ай-ей, Хьакъар, моу уагъэтӏысыгъэу къэслъэгъужьыгъагъэу ащ нахь Мы ӏофым ыуж узэритыр зыми епӏуагъэба? Псэ зыпыт ышӏэрэп. Егуцафэх арау, гъэнэфагъэу зыми зи ышӏэрэп. Джыри ямытыпэу сыолъэӏу. Адэ дэгъуба, Хьакъар. Тхьауегъэпсэу. Саня! Хьадэгъу, хьадэгъу ебгъаӏоу шъхьанкӏыщтым тшӏэрэп мыр. Еш! Ащ фэдэ зыхъукӏэ хэт ащ егупшысэжьырэр? Зы мафэ нахь мыгъэшӏэщтым лъэгъу. Пӏатӏэхъу нэфым аужырэ гущыӏэу къысӏожьыгъэм сырыраз. Сыда къысӏожьыгъагъэр? А си бзылъфыгъэ сыкъызэрэмыхъугъэмкӏэ пае сыпфэраз ыӏощтыгъ. О, бзылъфыгъэ сыгурыӏощт. Здрасте, Хьамшак! Здрасте, мама. Чӏынэм орденэу зыфэсӏогъагъэхэр къысэптын плъэкӏына? Люба! Адэ некӏоба, фэсакъ. Ничего, ничего, мы еще не поняли. Ау, делазгат. Тыгъатэрэр емышъон умыелъэгъу. Зэгорэм боу тызэныбджэгъу бэлахьэу щытыгъ. Гъэшӏэгъонар къызэрэкӏыжьыгъ. Ау сэ пщыгъупшэжьэкӏэ арэп. Джыдэдэм ащ фэдэ ныбджэгъугъэ щыӏэжьэп. Джы шъхьаджи ышъхьэ щэхъурэ къэрар иӏэп. Зыгорэкӏэ пӏабэ маша. Ашъыу сэ сиправэхэр сӏахыгъэх. Ар ӏофа къыуязгъэтыжьынба? Ащыгъум джыдэдэм теу. Хьамша, Мэмэт иӏоф зытетыр ори ошӏа? Сэшӏэ, сэшӏэ. Хьамчэжьым щтэм къыхэкӏэ ышъхьэ щихынэу ригъэжьагъ. Бабкэ зыгорэм иштагъэшъ, аӏуагъ-аӏожьыгъэр егъоишъ дел. Ащ пае коцым дэгъэзыягъэу зыхэтыр. Ащ хэбзэ ӏофкӏэ упэгъокӏмэ, зиярэм зэрэщебгъэтыжьыщтыр. Ау зихьатэу къэсыгъэм ар упэгъокӏыным жъалымагъэба? Дэгъу, къыуатыжьыщт. Ашъыу, къэнэжьыгъэ тӏэкӏум ешхэу ешъохэ тамэ нахь. Етӏани зы пшӏырэм зыгорэ къышӏошӏэу тызэрэлъатэу фежьэщтых. Ар тэркӏэ нахьыбэм тикӏэшъуаш. ӏорӏотэжьыр ащ фэдиз ӏофы екъуа? Хьамша, цӏыф цӏыкӏоу щыӏэр зыунэхъулӏэрэ ӏорӏотэжьыр ары. Зыцэ, зыцэ зэрэсилажьэр зышӏэрэми зыгорэ силажьэ фэдэу къысэпӏукъырегъажьэ. Ащ нахь тхьамыкӏагъо мэхъужьа? Пшӏэрэп, сэ сиӏакӏэ сырихьылӏагъ. Ар зыгорэм къеуӏушы. Къэзыуӏушырэ цӏэрэп нахь. Ай, фэдэ цӏэгъанэм Иван Петрович зэрэпеум зэкӏэ ӏукӏэщтыгъэ. Хэт ар? Правительствэм хэс. Адэ ар Мамэтыкъо хъущтба? Хьамша, мо лӏышхор Мэмэтыпэ зыгъэгумэкӏына чэныкӏ губгъэныкӏ. Адэ сыда пшӏэщтыр? Къэнэжьыгъэ закъор бабкэр къыӏэкӏэпхыныр ары. Ар къэкӏэхыуае хъунэп. Непэрэ зымафэм ыгъэкӏэрэуарэ къырехьакӏыщт. Адэ, Хьамша, къакӏэхба. Ыпкӏэ гъащт. Ары. Янэ къылъфыгъэми джы ыпкӏэ хэмылъэу лъэбэкъу фидзыжьырэп. Ар сызфаер О Тхьэр узэрэразыр. Щыт. Щыт. Ахъобитфыр хьаджы. щыт. Щыт чэмэр быдзык. Щыт. Щыщ ӏанэ лъэкъуищ. Щыт. Ымыр ызныкъу. Адрэ ныкъор бабкэр къызысӏэкӏэбгъахьэкӏэ ары. Аштэ. Хьамшак, смотри, сыпщэгугъушъ. О тхьэжьы ухьакъар. ӏорӏотэжьын пае сомэ минищым къэзыгъэщтыгъэм блэзгъэкӏырэ. Джыри ащ фэдэ пакъыгоу къокӏыгъэу. Сэлам сэӏо. Сэлам. Лъытакӏэ дэгъоу ошӏа? О узфэе тӏэкӏу-шъокӏур ары нэмыӏэмэ сэшӏэ сэ. Адэ ӏорӏотэжьын тхьапш уасэ. ӏорӏотэжьын ӏорӏотэжьба уасэ. Ащыгъум сикин башэ хэтыкӏы. Уеджагъ, уепщэжьыгъэп, товар. Езгъашӏэу зыгорэ хэсшӏыхьан шӏошӏыхьанкӏэ джы амал сыфэхъурэп. Сэ сымыгъашӏэу. Сыд ахъщэу ара сыд хэкӏыпӏэ лъэпкъ О уиахъщэу банкэм илъыр ары нэмыӏэмэ, пфу, утеужъутхэнышъ умылъэгъущтым фэдэ. Банкэм хагъэщмэ, адрэ банкхэри къагъотыщтых. Ащ фэди щыӏа? Мыщ фэдиз ахъщэ цӏыф иӏэн елъэкӏа? Зыгорэми быгъун, сызэупчӏыжьыни сызэусэжьыни щыӏэпти. Мыщ фэдиз ахъщэр къызэрэптыгъугъ. Къэмытыгъугъэу сыд гущыӏэ ӏае ужэ къыдэкӏырэр? Ащ цӏыфэу ар къыхэзгъэкӏыгъ нахь. Кулисыба? Кулис ар къыхэбгъэкӏыным шъхьадэ иӏэн фае, акъыли ищыкӏагъ, талант хэлъын фае. Уизакъоу нэбгыришъэ бгъэмэтыныр къызэрыкӏо ӏофэп. Арышъ, ар сэ честнэу къэзэхьакӏэ. А Хьакъар, мыщ фэдиз ахъщэ уиӏэу сыда узгъэгумэкӏырэр? Зищыкӏагъэм ыжэ дахи къэмыгущыӏэжьыщт. Зимыщыкӏэгъэжьым ыжэ дэпкӏона? Ащ фэдэ мэхъуа? Арыба ӏофыр! Хэта сыгу зыфапӏорэр? Узэупчӏыщтыр лӏымэ ӏофа? Чапыч зымыосагъэм ехьылӏэу къызэсым, лӏыгъэ къыхэфэжьыгъ, акъыл ыгъотыжьыгъ. Мамэ, сэ узыфапӏорэр? Адэ ары. Гъэшӏэгъоныр. Ащ нахь имыкъурэм моущтэу уегъэӏэбэ-лъаба, мэ. О пшӏэщтыгъэ Мэмэт ӏулъыжьэп ар. Адэ сыда пшӏэщтыр? Сыд пшӏэщтыр? Щтэжьрэп. Мыщтэжьрэм сыд епшӏэн? Ащ семылъэӏугъэкӏи къэнагъэп, семыубзагъэкӏи къэнагъэп. Етӏани ошӏа, ышӏэрэр мо ыгу къыпфэплъэу ешӏэмэ ӏофа? Сэ хьапсым сыдафэмэ, сыхьат мафэ сежьэщтэу къэпшӏэщт. Адэ, ӏофыр джы ащ нэбгъэсыщта? Сыд фэдиз мылъку къэсымыгъотын хэтымыгъотыщтми, ащ нэбгъэсы хъущтэп. Мыщ горэ. Зэрэхъурэмкӏэ, ӏофым сыхэхьан фаекӏэ сенэгуе. Ары, мары къызэрикӏыгъэр. Хэлъ, конечно, хэмылъын шъуиӏа? Ревновать зыфэпшӏыщтба? Айдар, Адэ Мэмэты пае къысэмэркъэужьба джы? Джы сшӏэщтыр мары. Къоепс зэтетӏупщи тызэхэкӏыщт. Непэ щегъэжьагъэу орырэ сэрырэ тазфагу зыпари имылъыжьым фэдэу зытэшӏы. Мэ, темгъэкӏодэдым шъхьамыс, имыкъумэ джыри къыостыщт. Зэришӏэщтыгъэ Тэмар. Ари ары, ау ащ изакъоп. Мыхъунэу ышӏагъэхэр зэхэсэхы, ащ лъыпытэу сыгу пыужьы. Ащкӏи сицыхьэ птелъэп, Тэмар. Непэ фэдэ мафэм мылъыгъомэ егъэзыгъагъа? Зэкӏэ къызхэкӏыгъ ошӏа? Цӏыфхэр зэрэлӏэжьыщтым зэремыгупшысэхэрэр ары, Тэмар. Сэ сӏорэ ошӏа? Зэгорэм мыхъун епшӏэн нахьи, о зэпшӏэжьмэ нахьышӏу. Хьакъарэ, машэм ифагъэм иубзэ къырегъаӏо ныӏэп. Олахьэ, Тэмар, сыгум илъ шъыпкъэм къытебгъафэу шӏу укъызэрыпӏуагъ. А зы письмэ закъом укъыщымыуцугъагъэмэ, сэ сыгу илъхэм ори къатебгъэфэнкӏи. Хьадырыхэ зыгу зыдзыжьыгъэм дунае кӏэрыкӏэу ӏэкӏэмыгъэӏэкӏэ синасып хэмылъмэ сыда сшӏэщтыр, Тэмар? Сыд фапшӏэра хэмылъмэ? Сиӏоф зытетыр пшӏэрэп. Сэшӏэ. Сыд? Ар ошӏэу аущтэу оӏомэ, ащыгъум шӏу дэдэ сыплъэгъун фае. Ары пакӏошъ, сыпфэшъыгъоу сытӏысыжьын сыгу хэлъ. Ари зэрэпшӏэщтым сицыхьэ птелъыгъ, Тэмар. Хьа, Мэмэт, Алахьым тямыгъэгупшыс, къэнэжьыгъэр бо макӏэ. Макӏэ шъэрба, Тэмар, макӏэ шъэрба. Цӏыфым игъашӏэ тхъыгъэр ары нахь ыныбжьэп, Мэмэт. Тэмар, непэрэ мафэр ащ фэдэ мафэм къысэкӏужьыгъэп. Къыокӏужьыгъ, Мэмэт, къыокӏужьыгъ. Хэкӏэжьыгъэ Мэмэт. Адэ, зи гъуаткӏо итыжьэп мыщ. Сыда джы тшӏэщтыр? Мы духэ лъэпкъыр симыӏэу лъэубэкъу сыдзын слъэкӏыгъ. Ар ӏоф хъуна, Тэмар? Зыщыпщэфырэ къауи, джыдэдэм къыфэзгъэсын. Тучаным чӏэт. Джа мары къэзгъотыгъ, къэзгъотыгъ, къэзгъотыгъ. Адэ ащ нахь хэмытэу естыщта? Делэгъаӏо хъуна? Тучаным чъагъэп. Къэзыуагъэм къэсыгъопщтыр тэ зэрэтшӏомышӏэу къычӏэкӏыжьыгъэ кӏалэр. Лӏэнышъукӏэ кӏэрыпхын щыӏэп. Къыосӏогъагъэба? Тхьамыкӏагъор етӏани ошӏа? Тхьапэхэр зэкӏэ Ащи тиакъыл тефэжьырэп. Сэмэ, къоджэ макъэр къысэгъанэшъ, адыгэр зэкӏэ о пцӏэкӏэ исхьажьыщтых. Хьакъарыщта! Зыгорэкӏэ Тэмае пӏэкӏэлъэгъуагъа? Ау ахэр ары сэзымыгъэлъэгъунэу ӏейкӏэ Хэзы лъакъокӏэ шӏуабзырэм фэдэ. Хьамшау, шӏу слъэгъурэ бзылъфыгъэм ыцӏэ ӏаекӏэ къысемыӏу. Адэ ӏаем ыцӏэ дахэкӏэ къесӏонэу ара узыфаер? О къыбгурыӏощтэп. Къызгурыӏонэуи сыфаеп ащ нахь ӏоф сэ сиӏэп. Сыда ӏофэу уиӏэр? Едыджыкъо Алым тихьэгъожьыжь тхьамыкӏэ лъакъо къызэпиутыгъ. Зэпиутыгъэмэ сыда? Ары шъхьаем зыгорэм ихьэ ылъакъо зэпиутын фита? Ори ежь ихьэ ылъакъо зэпыутыгъэу укъэнэжьыгъ нахь. Хьэ иӏа ежь хьэба? Сыда хьэм къебгъэшӏэщтыр? Хьамша, сыда узыфэе шъыпкъэр? Судым сетынэу ары. Хьамша, сыд быслъынэу укъысэлъэгъу, ы? Сэ хэбзэ ӏофхэр зесэфэх пӏоми хъущт. Хьэм ылъакъо зэпаутыгъэу узыфэе. Адэ гъэшӏэгъонба папкэ зэрэпштэу лъэрыхьышхо узэрэхъур? Сыд къэхъугъ, Хьамша? Тихьэгъожьыжь ылъакъо зэпаутыгъ. Хьэгъожьыжьми? Мыхъужьмэ, пожалуйста. Мэмэт! Сыгу пшъопычыгъапи? Тэмам, мыдэжь телъыгъэ папкэ зыгорэкӏэ зыдэхъугъэ ошӏа? Сыд фэдэ папка зыфапӏорэр? Документэу сыгъоигъэхэр зыдэлъыгъэ папкэр ары, мары мыдэжь телъыгъ. Алахьым ешӏ, дышъэкӏыпӏэ зашэщтыгъэ папкэр ара зыфапӏорэр? Зэгорэм ешахэщтыгъэмэ, чэтытэн ары. О пшӏагъэм фэдэ цӏыф ешӏа? Ащ фэдэ папкэ столым къытеунэ хъуна? Ар сшъхьэ къихьажьыным сиӏоф тетыгъа сэ, Тэмар? Дунае щыӏэщтым сшӏэщтыгъэп. Шӏу шӏагъэ симыӏэми, е шӏагъэ сиӏэу цӏыфмэ сахэкӏыжьы сшӏоигъуагъ. Ари къыздэхъугъэп. Сыда, сыда джы Тэмар сшӏэщтыр? Угу мыгъэкӏод, Мэмэт, цӏыф тэрэз ыштагъ. къысиӏуагъ. Ежьым къыхахыгъэр къэзымыбэч ыцӏыгу. Сенэгуе бэлахь горэ уфэдагъ. Ефэндахьым охъу изгъэкӏонышъ, бабкэр мыгъор къакӏэлъыкӏоу ыужы сикӏыщтэп. Сӏуагъэба сэ, джащ фэдэ горэ укъызэрэчӏэсыр къысеӏоти, сфэмыщыӏэу сыкъэкӏуагъ. Тыгу къутамэ зытефи ежьыжьэу шъуеупчӏыжьы. Бысымыупчӏыщт, бысымы сыфэсыщтэп мыр. Мэзым мыгъо сыуж дэкӏырэп. Пшӏэрэр пшӏэрэп. Арэп, мэзэ кӏоцӏым арэу къакӏэхъугъэу щыта бабкэр сыда зыкӏэпхъутырэр? Непэ къыӏэкӏэпхымэ, неущи ежьэнышъ, а тхьагъэм фэдэ къабзэхэр къыхьымэ. Къерэхьаеми, сэр-сэрэу къэсӏуитӏукӏыжьыгъэ доверенностыр зэрэгъотыжьэу нахьыбэ сыфаеп, зыми сыщыщынэжьырэп. Ащ фэдиз иинэгъэ доверенностыр а лӏы цӏыкӏум ибабкэ зэрэдэфагъэр. Мыщ фэдизэу укъезфэкӏырэр зы лӏы цӏыкӏу. Адэмэ, лӏишъэмэ къялыжьыгъэри зы лӏы цӏыкӏу екӏодылӏэжьэу къыхэкӏы. Ащ фэдэ нэмэмэ узэкӏодылӏэжьыщтым зыми укъемыжьыгъахэмэ нахь. Гъэшӏэгъонба, угу зыгъэкӏодын къэбар щыӏэу къыдэсщые ыгуи къэкӏощтэп. Сэ къыдэсымыщаерэмэ, къыдэзыщаерэр лӏэрэп нахь, угу кӏакъом фэхъужьрэр сэры. Адэмэ, угу кӏыхьэ сэры! ӏоф дэгъу ӏоф зэхидзагъ. Къэхъугъэп. Къаштэ зэ ахъщэ, сэри сежьэжьын фае, къалэм кӏуапӏамэ якъэсыжьэу. Сины, сины. Ау къосӏощтым дэгъоу къедэӏу. Фэсакъ ащ, о зэрэпшӏомышӏэу тхьагъэпцӏы. Хьа! Сэщ нахь тхьагъэпцӏыба? Егъэшӏым сешъуагъэпышъ, Хьамзат. Адэ зиунагъо иӏэшӏугъи иӏэягъымзэу дунаим ехыжьыщта ори? Эй, ащкӏэ къыопщытхэнкӏэ. Хьамзат, сэ къысэмыупчӏыми зэгъэпчъынхэу кӏожьыгъэ афихъущтэп. Хьамзат, джы сызэшъонба? Сэ сиӏакӏэ дунаир чэрэгъу зыгъокӏэщтыгъэ. Ары непэ пшӏэрэр джы. Хъымсадышхор унашъхьэм къифи, хьэ хьакъу макъэ зыригъэшӏэу оджэкъышъхьэм тыригъэтӏысхьагъ. Тыкъэсыжьыгъэмэ, ӏофэп. Тыкъэсыжьыгъэкӏэ сыда зыпари къэлъагъорэп. Адэ тхьамафэм ӏофыр ахьыжьыгъ. Кӏо джары, заӏо, заӏо. Да сюда, Данабрэ лӏышхущым темышъошӏэу ара къызэрэпшӏошӏырэр? Ау, Нахь цӏыкӏоу пӏори. Буфетми тыкӏоми зыфэӏуагъэп, ресторанри чыжьэп. Ущыкӏахэрэп, ущагъэсыщта, уагъэгущыӏэщта? Ары, ары, Хьакъар, о зыгорэ къеӏуат. Сыда аущтэумэ ехыщтба? Емыхыщти ары, о нахьба псэошъ ары. Нахьыкӏ. Бэгъашӏэ ухъунэу есэӏуагъ. Ары. Щынагъоп. Цӏыфыр къызфэхъурэ шъошӏа шъо? Шэнэу ешъонэу зигъэтхъэнэу ара? Машинэм бензиныр зыкӏибгъахъорэр сыда? Зэрычъэщтым пай нахь, зэрытхъэщтым паеп. Ащ фэд цӏыфыри, Айдэмыркъани, Хьаткъо якъокӏаси, ягъэхъэгъэ-шӏагъэкӏэ дахэ дахэкӏэ раӏожьы нахь, зэрешхагъэ-зэрешъуагъэм паеп. Адэ, хъугъэ, сы къэсӏоу укъысажэ? Ар аущтэу ӏофэп, ар нахьыкӏ. Мо мы тӏэкӏор хэгъэхъожьы нахьыкӏ. Сэри сичъэрэу. Хьамза, ужэ дэлъы егъэхи санэӏу икӏ. Сэ сапэ икӏэу сыд зымыщ къысишӏэжьыщтыр? Моеп. Дунаир къэдэхэныгъомэ къэзгъэдахэрэм ошӏа о? Дунаир къэзгъэдахэрэр Тэмарэ. Хэт сыщыгъупшэжьыгъэми, Тэмарэ, зэми, зэми сыщыгъупшэжьыгъэп. Ащ нахь кӏэухымкӏэ ешъонэу къэтӏысыгъэмэ. Егъашӏэм зыӏуилъхьагъэр. Мо краным чъэи псы чӏэкъа? Зыгорэ епэсыгъэн фае. Упшӏэнэу уфакӏэщтышъ, упшӏагъэкӏэ усэгъэгъу. Ащ фэдэ горэ зэрэпшӏэщтыр сшӏэпхъагъэ. Е системэм тетхьамыкӏ, чэпэм узэшӏэнхэр нахь акъыл. Ыджыри угузажъо. Сыпэӏудзыгъэу горэ зыуж сихьапсыр къэслъэгъун. Зэкӏэу, санэӏу ис. Сыда? Чэфэу къысэтхы, зыгорэ къыстешӏыкӏыгъ. Машӏом зесты. Арэу узэбэутмэ, Мэмэт ыӏуагъ орорэу кӏуи хьапсым дэтӏысхьэба. Милицие имыгъусэу лъэубэкъу ыдзынэу фаеп еӏо. Ар о пшӏошхэн. Шхэн адэ, ащ нахь шхэн мэхъужьа. Гъунэм нэсынэсэу ижьмэщ. О умыгъэкӏод, Хьакъар. Мыӏэрысэр зытӏыргъорэм ежь-ежьырэу къыпызыщт. Ар тӏыргъощтмэ сэшӏа? Сэшӏа? Сэ сэшӏэба, сыпшӏэрэмэ моущтэу сышхыныя? Тэмэм, хьанджэ махьэу ригъэкӏущт. Хьакъар, зыпари къыохъулӏэгъагъэу рэхьат цӏыкӏоу щыс. Прокурорми ыужы икӏыжь. Амэ улъэплъэ пӏозэ къызэбгъэгуцэфэнышъ, бэлахь горэ къэзгъэхьыжь. Тэмэм, сэ сымышӏэу зыгорэ ошӏэ о? Удэмыгуаӏ, Хьакъар. Бэрэ пэмытэу гъэшӏэгъон горэ къэхъунэу щыт. Зэгорэкӏэ укъысфае хъумэ, почтэм сыщыӏэщт. Сэлам, Минсур! Минсур, сэлам осӏугъэ. Сыда куп зэхэса? Зэхэохмэ, сэлам къызыуахыкӏэ сыда ямыхыжьрэ? Къэсах сыд схъолъэӏугъагъа? Къэсэупхъыфэмышӏуми, адыгагъэр зыдэӏыгъба, Минсур? Уимыгъэлъэпӏэщтмэ, уигъэпыутыщтэп ащ. Зыгорэм къэсэжьын нахьи озэплъыжьын нахь. Адыгагъэм теущэным ӏоф тетэу. Шъуз иӏ пӏорэп, кӏалэ иӏ пӏорэп, хьат-шатым фэдэу къэгъэчъыхьэ шъыу. Пэнкӏым хихрэ тшӏэрэп нахь, джыдэдэм къыслъыкӏорэп. Шъузи, кӏали зи иӏэп. Зи ащ шӏукӏэ уж уилъэдагъэп. Уетӏэнэ кӏалэхэм дэхьащхэм уж уитыгъэми, сыд джы къохъулӏагъэр? Ори Мэмэты уепэгэкӏыщтыгъ, сыд о къохъулӏагъэр, Минсур? Сэ сиӏоф а ӏофым зыкӏи къыхахьэрэп. Къыхэмыхьэрэмэ, сыда сэ сшӏэрэр ащ фэдизэу угу къыкӏырихырэр? Непэ неущэу дунаим ехыжьыщтри сыда зэрэуищыкӏагъэр? О сыд зэрэуищыкӏагъэр? Ежь симыщыкӏэгъэнкӏи мэхъуба? Сыд цӏэ сӏоми шъхьэзыфит сэ, сызэрэпхъужъыр сэгъашӏэ. Ары зэгорэм пшӏошъагъэу. Гъэшӏэгъонба? Джаущтэу зэрэщытызэ, о ущыӏэу сэ сыкъыхахь. Узымышӏэрэм, укъыхехы узышӏэрэм, учӏэдзыжьы. Минсур, Алахь ӏаеу щыӏэ зэкӏэ къысэпӏон уфит, ащ сэ сыкъызэтепчын плъэкӏыщтэп, ау учӏадзыжьыгъ зыпӏорэм. И, учӏадзыжьыгъ зышӏорэм сыд пшӏэщтыр, Панэ? Уинэрылъэгъу чӏэсыдзыжьынышъ, лӏымамэу саужы къызэрилъэдэжьырэр осӏон. Ары, Моль, адэ чӏэдзыжьи къелъэдэжьмэ еплъ. Ныкъошхым сыгъэмыхьамелым, умышхыжьэу чӏэудзыжьыныр гонахь. Ащ фэдиз сишхэлмагъэп сэ. Мама! Мама! Цӏыфэу цахьэ зыфэпшӏыщтыгъэм уигъэделэтыгъэу къычӏэкӏыжьмэ фэбгъэгъуния? Минсур, ащ нахь ӏоф сэ зызхэфагъэны. Ай нахь ӏоф мэхъужьа? Зэраеу уздэщыӏэри зыпепӏожьырэп. Сэри сшӏэжьырэп. Минсур! Сыд? Бабкэр щыӏэжьып. Как щыӏэжьып? Тыдэ хъугъа? Сэри къысаӏуагъ, Минсур. Бэшӏагъэ етӏанэ зыкӏодыгъэр. Бэкӏае шӏагъэ. Бэдэдэ. Сфэмыхьамелэу умышхыжьэу чӏэуцыжьыныр гонахь. Ыӏуагъ. Ыӏуи, Ащыгъум ицӏыф. Тэ тымышӏэу мы ӏофым зыгорэ хэлъ. Хэлъ, конечно. Апэрэ мафи ар уауж фыкӏэу зэримылъэдагъэр цӏыпхъагъ. Ицӏыф. Сыдэущтэу бабкэр зэрэщымыӏэжьым Дышъэкӏыкъом ешӏа? Ешӏэнкӏи мэхъу. Ешӏэнкӏи мэхъу. Зыгорэущтэу зэгъэшӏэгъэн фае. Сыдэущтэу? А сызэрэщыщтэщтыгъэм фэдэу сыщыщтэ фэдэу зыфэсшӏызэ, бабкэр зэрэщымыӏэжьыр зыгорэущтэу гурызгъаӏомэ, сыдэущтэу зыкъысфишӏына шъуӏуа? Мо ар фэмыщыӏэу къыӏуиутыным. Къыӏуиут фае. Ар фэмыщтэмэ, осэха? Хъун, Мариуа, оры. Каган Мишачикович! Мэзищым блэкӏи, еплӏэнэрэм ежьагъ. Ары, сыд фэшӏэн? Ори зыбгъэпсэфыжьынба, сэри зызгъэпсэфыжьынба. Адэ, адэ сыда зыбгъэлӏэщтыр? Сэрэу сыпэсэлӏэжьыщта? Адэ сыд фэшӏэн? Тхьами сэ сиӏофыпэ иӏофшӏэн къегъанэмэ, зи ащ хэпшӏыхьан щыӏэп. Папкэр зэптыгъэуфахьи, ет! Папкэр, папкэр сыхьыщтым ыхьыгъа? Ыхьыгъах ори! Ха! Олэгъуа! Зэхэо. Зигугъу пшӏыгъэм къытео. Земысыгужьыным ежьыри ышхырэп, зышхыщтми ригъэшхырэп. Ащ шъукъэсырэмэ, дышъэкӏ хьэхьарэ сэры. О врачмэ сыдым фэшӏэн сэ? Мэмэт ори? Ары, тиӏофшӏэмэ ащыщ. Зэфэщтэн щыӏэшъ, мащтэ. Тэмам. Хъурэр гъэшӏэгъон. Мыщ фэдизым тыкъезфэкӏыгъэр лӏэщтэп. Сыд лъэхъу цӏыкӏу зыбгъэхъушӏэкӏыгъаха? Адэ зи къэпӏожьырэпи? Сшӏэрэп нахь къэсӏощтыр. Усэрэщ къызэрэмыгущыӏэнэу укъэгущыӏэщтыгъ. Сыд ыджы къэхъугъэр? Адэ сэ моущтэу къычӏэкӏыжьыщтмэ сшӏагъэ. Сэджэгъэс. А хьадэгъоу укъызэлыжьыгъэм укӏэхъопсэу сэ узысыпшӏырэп. Бабкэр тыдэ щыӏа? Сыкъызэтемыпшэу бабкэр зыдэщыӏагъэу! Бабкэр зыдэщыӏэр сэри сшӏэрэп. Зыгорэ ӏуштэгъэн фае. Хьамшакъ, Хьамшакъ. О, елбэтэу Хьамшакъ садэжь къычӏэхьанэу еӏо. Хьамшакъ. ежьэжьыгъэмэ ащэу узэрэщытэу фэдэкъабзэу къэнэжьыгъ. Адэ сыда пшӏэщтыр? Зыгорэущтэу ущыӏэн фаеба? Гъэшӏэгъоны хьадэгъум ущымыщынэу щыӏакӏэм ущыщта? Хьадэгъу сыда? Пкӏэ зэримыӏэжьэу ошӏэмэ ары ныӏа. Амэмэ, узэрэщыӏэн фаем тетэу ущыӏэныр нахь къина. Хьаншъау, узэрэщыӏэн фаем фэдэу ущыӏэн зыхъукӏэ, гъашӏэри зэрэщытын фаем фэдэу пшӏын фае. ӏэшӏэха ар? Къатӏэхъонэшъур мощта ары. Ем щыщтэрэ ем ебэны, шӏум щыщтэрэ шӏум ебэны ошӏа. Арышъ, узщыщтэрэм ебэны. Укъысэджагъ, адэ сыкъэкӏуагъэ. Хьамзат, узпылъ шъыпкъэу ӏофэу зепфэрэр сыда? Оры пакӏо сэри сшӏэрэп ар. Сыд пакӏо? Зымэфэпщыгъупшэжьэу ахъщэ зыфэпштэгъэ папкэр ары. Щтагъэмэ щтагъэр о уиахъщ. Адэ хэта иахъщ? Хэти иахъщэми о уиахъщ. Ар о честнэу къэбгъэгъагъэу щытыгъэмэ, сэ къысэптыщтыгъэ. Къысамыт. Адэ сэ къэзгъэгъагъэкӏэ зыгорэм езэтымэ еплъ. Олахьэ билахьэ зыкӏэпи цӏыф узымгъэпэн. Чапычи хъяр къотэхъу. Папкэр ощ пэмыкӏ зыми ыштагъэп. Сыд папщӏэ? Ар нэмыкӏыгъэмэ, прокурорым зэкӏэхьащтыгъэр бэшӏагъэшъ ары. Адэ ар прокурорым къыпфелъэгъумэ еплъи. Умыделэу делэ зыкъысфэмышӏмэ, прокурорым анахьырэми пӏалъэ къыубытышъ, тхьауегъэпсэу ыӏощт. Сэ пӏапкӏэ сыгъусэщт. Тӏуми яттырэр оркӏэ нахь федэр. Ага. Ащ фэдэ папкэ зыми сомэ 1100-кӏэ къыуитыщт. Умыӏыгъмэ, ыуасэ сыд фапшӏырэр? Уигуӏакӏэкӏэ сэлъэгъуба. Папкэр зыӏыгъым еупчӏ. Папкэ зы папкэ зыдэхъугъэр сшӏэрэп. Гъэбылъыгъэкӏи мэхъуба. Ащ фэдэ лӏыгъэ хэлъыжьэп ащ. Зыдэщыӏэр ышӏэщтыгъэмэ, ежь-ежьырэу къэхъунешъ, къыситыжьыщтыгъэ. Гъэшӏэгъонышхо горэ зышӏэщтыгъэти ежьагъ мыр. Ар ӏофэп, оры папкэр зыӏыгъыр. Олахьэ шъутыгъокӏо купым шъумытыгъоми шъузэгоуты, шъутыгъоми шъукӏэзэзы. Сыд къысэпӏон пӏоми уфит, папкэр пӏыгъын щыӏэн фае. Къепӏуалӏэрэм фэдитӏу къыостыщт. Олахьэ шъутыгъокӏо купым нахь егъэзыгъэ мы дунаим тет. Щыӏакӏэ хъумэ. Мэмэт, къыосӏощтыр ары. Оры мыхъугъэмэ емыкӏушхо горэ сшӏэнкӏэ къэнэжьыгъэ си арэба? Игъом сыкъэубытыгъ. Гъогур къысэбгъэлъэгъуи, о бгъэзэжь. Тэмэ, къэбарыр щыӏэу ошӏа? Сэшӏэ, Мэмэт, орырэ сэрырэ. Зыцэкӏи узэрэщымыщыкӏэгъэжьа? Ощ нахьи сынахь дэеу ара зэрэпӏорэр? Сэрыба зыӏуагъэр, ора зыӏуагъэр? Сӏуагъэмэ гъэшӏэгъона? Ащ нахьэуи къыпщымыхъоу, ащ нахьэуи Хъугъэ, Тэмэ. сымышӏэу щыта ащ мы ӏофыр? Ащ нахь ӏоф сэ зызгэфагъ. Сыдэу ащ нахь ӏоф? Мы папкэр зыштагъэм фырихьисап шъыпкъэ сшӏэрэп нахь. Прокурорыми ритырэп, Дышъэкӏыкъоми ритырэп, сэри къыситыжьырэп. Хьадэӏус ымышӏыщтмэ сыда мы папкэр зыфишӏэщтыр? О сыда папкэм епшӏэщтыр? ӏофэу есфыжьагъэм кӏэух горэм фэсшӏынба? Мэмэт, умылӏэу укъызынэжьыгъэкӏэ, узэрэщыӏэщтым уегупшысамэ ащ нахь тэрэзыгъ. Гущыӏэщт. Гущыӏэщта мы тхьамэтэ плъышъом? А хьадэгъу къызэдэжьыгъэм уджыхъопсы узысмышӏырэм еплъ къысиӏуагъ. Хьакъара зыфапӏорэр? Ар нэтӏэмэ узгъэгумэкӏэ рэхьат цӏыкӏоу щыс. Ар джы къэнэжьыгъэм сэ сыфэгъэзагъ. Къэткӏу. Папкэр гъэбытэу пӏуашъхьэри, папкэр зыдэщтыр ежьи ышӏэрэп. Адэ чӏы пхырызыгъа мыр? Ар зыӏыгъыр Сэ сэшӏэ. Къытӏуихырэр сӏом зэкӏэкӏуагъ. Ест, сомэ шъэ естыгъэти, естыгъэр шӏомакӏэн фае зыреӏотӏахьы. Ыджыри сомэ минишъэ ӏэкӏэлъхьэгъэн фае. Зыдэпхьыжьын умышӏэрэмэ, ет. Естыжьынышъ, банкым къепхын фае. Ащ унэсыгъа сэӏо джы? Зыхэмылъхьэрэм хэпхымэ унэсын адэ. Хьакъар, осымытыжьын сӏомэ, сыд къысэпшӏэн джы? Зи. Хабзэкӏи сыдкӏи ахъщэр зиер сэрба? Армэ адэ сыдэущтэу сыгу пыкӏэу сомэ минишъэ сфэтына? Сысэмэркъэухэрэп, Хьакъар. Егъашӏэм цӏыф сомэ есымытыгъэу сомэ минишъэ сфэтына? Степхыжьын пӏомэ, пожалуйста, стехыжь, зи хэсӏуахьырэп. Ау сэр-сэрэу къыостыжьын слъэкӏыщтэп. Зэкӏэ пштэн плъэкӏыщтэу ызныкъо пштэна? Сэ есымытмэ, сыдэущтэу ӏэкӏэхьан? Папкэр зыӏыгъыр сэры. Олахьэ ащ фэдэ гухэлъ симыӏэгъах. Сишъыпкъэу сыкъыбдеӏэн сыгу хэлъыгъ, Хьакъар. Етӏанэ ахъщэмэ сянэцӏыжьи, ежь-ежьырэу ӏофхэр зэкӏэ къызэпыфагъ. Сыпщэным сыщыгугъыгъ, Хьакъар. Сыкъыбдакӏомэ сыпщэпэн, ау ӏыгъын фалӏэ сиӏэп. Адэ сыда пшӏэщтыр? Гъунэм сынэбгъэсы хъумэ, прокурорым папкэр естыщт. Уа, сыдэу дэгъоу сыгу къэбгъэкӏыгъа! Елбэтэу силӏыгъэм развод къыхыгъэн фае нахь, зэгорэ къысапшӏэмэ ахъщэхэр зэкӏэ къыфэнэжьых. Эй, исыдзмэ? ыщэжьыгъэр ары. Ащ зэрилъым зэгорэм гу лъитагъэмэ хэт ышӏа? Мэмэт, мо къэуцу зэ. Хьамза! Си ахъщэ къысэтыжь. Джы бэнэкӏэ сыкъэнагъэшъ, Минсур, тхьаматэм ишӏагъэкӏэ макъэ Адэ сауж къилъэдэн тӏозэ ежь ыуж илъэдагъ. Тхьашъуегъэпсэу. Непэ спектаклэм хэлэжьагъэхэм нэӏуасэ шъуафэтшӏы тшӏоигъу. Минсурэ. Дауржан. Тамара. Кӏэмэщ Разет. Хьамшъа. Хьакъуй Анзаур. Хьакъар. Джолэкъо Рэщыд. Мэмэт. Бэлыкъо Адам. Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ театрэу Цэй Ибрахьимэ ыцӏэкӏэ щытым драматургэу Мамый Ерэджыбэ ытхыгъэ ытхыгъэ тегъэкӏыгъэу Гъашӏэм имэзищ зыфиӏорэ апэрэу тиадыгэ къалэ щекӏокӏыгъ, тхьашъуегъэпсэушхо шъотэӏо. Республикэ театрэм ирежиссерэу, ГИТИС-м ипрофессорэу, Адыгеим искусствэхэмкӏэ изаслуженнэ ӏофшӏэшхоу, Къалмыкъым изаслуженнэ артистэу Хьакъуй Аслъан пьесэр зыгъэуцугъэр.